Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere belki de daha önce görmediğiniz enfes bir tatlı tarifim var. Görüntüsüne ve lezzetine hayran kalacağınız bir tatlı. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle pastacı kremamı hazırlıyorum. Bunun için tenceremin içerisine 1 çay bardağı şeker, 3 yemek kaşığı un ve 3 yemek kaşığı nişastamı alıyorum. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kuru malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra içerisine 3 su bardağı sütümü ilave ediyorum. 600 ml süt kullandım. Sütümü de ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. İçerisine 1 adet yumurta sarımı da ilave edip tekrar iyice karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıyorum. Kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Pastacı kremam koyulaştı. Kaynamaya başladı. Bu şekilde koyulaştıktan sonra ocağımın altını kapatıyorum ve pastacı kremamı soğumaya bırakıyorum. Pastacı kremam soğurken ben de krep hamurlarımı hazırlıyorum. Bunun için karıştırma kabımın içerisine 2 adet yumurta ve 1 çay bardağı şekerimi alıp beyazlaşıp köpürünceye kadar iyice çırpıyorum. İsterseniz bu şekilde el çırpıcısı ile, isterseniz de makine ile kolayca çırpabilirsiniz. Ben makine ile çırpmayı tercih ettim. Hızlı bir şekilde makine ile çırpıyorum. Beyazlaşıp köpürdükten sonra içerisine 2 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Kullandığım bardak ölçüm 200 ml. 3-4 yemek kaşığı kadar da sıvı yağımı ekliyorum. Ve bir miktar daha çırpıyorum. Bir paket şekerli vanilya, 2 yemek kaşığı dolusu kakao, 1,5 su bardağından 1-2 yemek kaşığı fazla un kullandım. Unumu içerisine ilave ediyorum ve tekrar çırpmaya başlıyorum. Zaten krep hamuru olduğu için hamurumuz biraz akışkan kıvamda olacak. Kıvamda gördüğünüz gibi. 1,5 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un yeterli oluyor. Artık pişme aşamasına geçelim. Öncelikle 26 santimlik bu şekilde bir tava kullandım. Tavamı sıvı yağ ile güzelce yağladım ve ısıttım. Isıttıktan sonra krep hamurumdan bir kepçe döküp pişmesini bekliyorum. Bu şekilde üst kısmı göz göz olduktan sonra ve hamurlu gittikten sonra pişmiş demektir. Alt kısmını ters çeviriyorum. Sadece 5-10 saniye kadar bu kısmını da bekletip ocağımdan alıyorum. Alt kısmını ve üst kısmının fazla kızarmasını beklemiyoruz kesinlikle. Krebimi dökmeden önce fırçamdaki yağ ile tavamı yine yağlıyorum. Kesinlikle ayrı bir yağ dökmedim. Fırçamdaki yağı kullandım. İçerisine bir kepçe kadar krep hamurumdan döküp pişmesini bekliyorum. Üst kısmının hamurlu gidip göz göz olduktan sonra
alt kısmı pişmiş demektir. Ters çevirebilirsiniz. Krebimi ters çeviriyorum ve diğer tarafında dediğim gibi sadece 5 ile 10 saniye arasında bekletip ocağımdan alıyorum. Fazla pişirmiyoruz. Kreplerimi servis tabağıma aldım. Üzerini temiz bir havlu ile kapatıyorum. Kreplerimin kurumaması için. Eğer kapatmazsanız krepleriniz kurur ve sarmakta zorlanırsınız. Bu püf noktasını kesinlikle atlamayalım arkadaşlar. Kremam artık soğudu. Soğuduktan sonra içerisine bir paket krem şantimi ilave edip çırpıcım ile kıvamına gelinceye kadar çırpıyorum. Bu arada pastacı kremamı soğuturken üzerine tenceremin kapağını kapattım. İsterseniz streç film ile de kapatabilirsiniz. Bu şekilde üzerine kabuk bağlamasını önlemiş olursunuz. Kıvamını göstermek istiyorum kremama. Gördüğünüz gibi kıvamına gelinceye kadar çırptım. Pastacı kremamı sıkma torbamın içerisine dolduruyorum. Eğer sıkma torbanız yoksa kaşık ile de içerisine koyabilirsiniz. Hazırladığım kreplerimin kabarcıklı olan kısmına pastacı kremamı sıkıyorum. Krebimin kenar kısmına sıkıyorum ve kenarlarını bu şekilde kapatarak krebimi rulo haline getiriyorum. Çok fazla gevşek ya da çok fazla sıkı sarmayalım. Normal bir şekilde sarmanız yeterli olacak. Bir tane daha göstermek istiyorum. Krebimin kabarcıklı olan kısmının kenar kısmına pastacı kremamı sıkıyorum ve kenarlarını içe doğru dürüp krebimi rulo haline getiriyorum. Kreplerimin tamamı bitinceye kadar bu şekilde devam ediyorum. Kaç tane çıktı derseniz 12 tane bu şekilde tatlı çıkıyor. Yani bu malzemelerden 12 tane krep çıkıyor arkadaşlar. 12 tane krep içinde pastacı kreması yeterli oluyor. Tatlılarımı hazırladım. Üzerini süslemek için benmari usulü eritilmiş çikolata kullandım. Yaklaşık 80 gram kadar. Çikolatamı erittikten sonra tatlılarımın üzerine bu şekilde sıkıyorum. Sıkmak için buzdolabı poşeti kullandım. Eğer sıkma torbanız varsa onu da kullanabilirsiniz. Üzerlerine çikolatamı sıktıktan sonra tekrar süslemek için Antep fıstığı tozu kullandım. Sizler üzerini dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Şimdi sizlere bir tanesini kesip iç kısmını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir tatlı oldu. İçi ise dolu dolu. Gördüğünüz gibi. Ben sadece pastacı kreması kullandım. İsterseniz içerisine meyve de ilave edebilirsiniz. Daha önce kimsede görmediğiniz, kesinlikle yapmanızı tavsiye edeceğim tatlılardan bir tanesi. Hem oldukça pratik hem de oldukça lezzetli. Hem görüntüsüne hem de lezzetine hayran kalacağınız bir tatlı. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifimi bu kısmına kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı da unutmayın.